Tuzingka caan hmunkhat te thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi hi Salm nambar 139 caang ruknak. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran, ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran, ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Genesis dal 16 caang 13nak. Genesis dal 16 caang 13nak. Hagar nih cun aa thawh i, amah le amah kha, a ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw tiah aa hal i, cucaah Bawipa cu, nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. A ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw tiah aa hal i, cucaah Bawipa cu, nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. Vawleicung hri le rai ruangah hmunkhat te ah biakinn ah Pathian kan thangṭhatṭi kho lo nain online in kan i pumṭi kho hna. Pathian kan thangṭhatṭi khawhmi hi Bawipa thawng in a si. Kan inn le kan lo te kha pumhnak hmunhma kan ser khawh caah Pathian kan thangṭhat. Kan biakmi kan Pathian nih hin cuka hmun theng te ah rak ka tong u a kan ti lo i Thiang Thlarau in um hnawhmi inn nan si a kan ti. Kanmah sin hrimhrim ah a ummi Bawipa a si i kan ṭhut kan dirnak tein Bawipa kan ton khawhmi hi mi thluachuak, mi vanṭha, Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt ti kha kan hmuh khawhmi a si caah hin Pathian min kan thangṭhat, Pathian cungah kan i lawm tuk hringhran. Israel mi nih Pathian an pialtak i thil ṭhalo an tuah ruangah Bawipa nih Midian mi hna kut chungah kum sarih a pek hna. Israel mi nih Pathian an pialtak i thil ṭhalo an tuah ruangah Bawipa nih a mi Israel mi hna kha Midian mi hna kut chungah kum sarih a pek hna. Midian mi hna ruangah Israel mi nih harnak tampi an tong. Kan Pathian hi dawtu Pathian a si bantukin cawnpiak a hmang i chimhhrin a hmangmi Pathian a si. Dawtnak in a rami cawnpiaknak le chimhhrinnak hi kan nunnak lamtluan ah Bawipa lei i kan i kar kan hlan ṭhan khawh nakhnga ding caah, Bawipa lei i kan i tharchuah khawh ṭhan nakhnga ding caah hin harnak le fahnak ton hi Bawipa nih a kan senh ko. Kan nunnak lamtluan ah hin amah lei i kan i mer ṭhannak ding ah cun Israel mi hna nih an harnak chungin Bawipa kha an auh tikah Pathian nih a leh hna. An harnak chungin a chuahtu dingah Gideon kha Pathian nih a auh. Midian mi hna sinin thuh awkah mitsur nennak khor chung i changvut a tuk lioah Bawipa nih Gideon cu a mi hna luattertu dingah a va ton i rian a khinh ti kha biaceihtu dal ruknak ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Manh lo ngai in rian a ṭuannak hmun cu Pathian he an i ton i bia an i ruahnak hmun, rian an i khinhnak hmun ah a cang ti kha kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk. Israel mi hna zong hi sa le ral lakah khua an sa. Thinphang thlalau ngai in an ṭhu an dir. Gideon hi a ṭhu sawhsawhmi, a to sawhsawhmi, harnak a cuan sawhsawhmi mipa a si lo ti cu a nunnak ah a fiang. Sa lak le ral lakah a um ko na tein an innchungkhar pawcawmnak ding caah changvut a tuk cuahmahnak hmun ah khan Bawipa nih a va ton i bia a ruah i rian zong a khinh ti kha kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi ngaingai. Israel mi hna caah hruaitu ngan a simi Moses kha a pu Laban saṭil run a khalhnak hmun Horeb tlang ah Bawipa nih a ton i rian lianngan taktak a khinh. A mi Israel mi hna luattertu dingah a nunnak a thlen, a nunnak a hman. Moses zong kha a ṭhu sawhsawhmi, a to sawhsawhmi, khua a cuan sawhsawhmi a si bak lo. A pu Laban saṭil run a cawnghnak hmun Horeb tlang ah khan Bawipa nih a ton ti kha Exodus dal thum ah kan hmuh khawhmi a si. A cim dih cangmi Jerusalem vanpang, a kang dih cangmi kutka hna remhtu dingah Israel mi hna an ningzahnak le an mualphonak vialte chanhchuahtu dingah zumh awk tlak tein Persia siangpahrang kut tangah rian a ṭuan cuahmahmi Nehemiah kha a rianṭuannak hmun ah Hanani hmangin Bawipa nih a ton i rian a fial. A cim cangmi Jerusalem vanpang kha a sakter ṭhan. A cim dih cangmi kan miphun sersiamnak ding caah hin zumh awk tlak tein rian a ṭuanmi kan cozah kan minung hna Bawipa nih kan ram sersiam ṭhannak dingah a kan fial. Kan ram a tlu a ril cangmi sersiamtu dingah rian fial a kan duh i bia a kan ruah zungzal ko ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk. Ngakchia te lawng a si rihmi Samuel kha tlangbawi Eli rian fel tein a ṭuanmi, a fialmi rian fel te le zumh awk tlak tein a ṭuanmi Samuel a si ti kha Samuel pakhatnak dal thum kan rel a si ahcun fiang tein kan hmuh. Ngakchia te lawng a si rih ko na tein zumh awk tlak tein rian a ṭuanmi Samuel kha zan a mitkuh thawt lio te ah a ihnak khaan te ah khan Bawipa nih a ton i bia a ruah ti kha kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk. Samuel zong ngakchia te lawng mino te lawng a si ko na tein tlangbawi Eli kut tangah fel tein rian a ṭuanmi ngakchia pa mino pa te kha a ihnak khaan chung te ah amah te lawng a ih lio ah Bawipa nih a ton i bia a ruah ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk hringhran. Hagar nunnak kan zoh ṭhan hna lai. Hagar cu bochan awk ngei loin lungrethei sivang in pumlawng lo dirhmun in ramcar lak i a tlik cuahmah lioah a bawinu Sarah sin Sarai sinin a zaam lioah khan Pathian nih theserawn cerhtikam ah a ton i a harnak chungin biakamnak a pek. A tlik a zamnak hmun theserawn cerhtikam ah khan Bawipa nih a ton i a harnak chungin Bawipa nih biakamnak a pek. Cucaah Hagar nih amah le amah kha aa thawh i, A ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw tiah aa hal i Bawipa nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. Nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. A ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw tiah a ti. Hagar a hmutu Pathian kha Hagar nih a hmuh ve. Hagar a hmutu kha Pathian a si. Cu Pathian cu Hagar nih a hmuh ve. Voi tampi kan nunnak lamtluan kan zoh tikah Laimi tampi nih kan philh sual tawn rua tiah ka ruah tawnmi cu Bawipa hi a kan hmutu a si ti voi tampi kan philh. Kan cin kan thlaknak ah siseh, rian kan ṭuannak le kan ṭhut kan dirnak le chawdawr kan tuahnak le zung rian kan ṭuannak le kan lothlawh kan thingphurhnak ah hin Bawipa nih a kan hmuh ko dakaw. Cu a kan hmutu Bawipa cu Hagar bantukin a ka hmutu Pathian cu ka hmuh taktak ko tiah kan ti ve ding hi a biapi tuk hringhran. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, dawtu kan Pathian hi kan ṭhutdirnak, kan umkalnak, kan tlikzamnak, rian kan ṭuannak kan coka, kan zungkhan te ah hin ton a kan duhtu Pathian a si. Biaruah a kan duhtu Pathian a si i rian fial a kan duhtu Pathian zong a si. Pathian hi a um sawsawhmi, zeihmanh a tuah lomi hna sinah si loin rian a ṭuan liomi, zeital a tuah liomi hna sinah ai phuang tawn i rian lianngan deuh zong a khinh tawn hna ti hi kan philh lo awk a si. Mino tampi zong kan ram ruangah rianṭuan awk a har i zeidah ka ṭuan lai ti a hngal lomi tampi kan um. Cucu kan thathut ruang lawng theng ah si loin kan ram nih a chuahpimi harsatnak zongah harsatnak ruang zongah a si ko. Asinatein zeital rian a kawl duhmi le zeital a tuah duhmi si cu kan herh ko. Aa manh tukmi thinlung le kut le ke cu Satan nih fawi ngaiin a kan tukforh khawh ko ti kha an kan chimh lengmangmi a si. Pathian kha khoika hmun paoh ah ton a kan duhtu, a kan tongtu a si bantukin kannih zong nih zei bantuk caan le dirhmun zongah kan sawm khawh i kan ton khawhmi Pathian a si ti kha kan Baibal ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Mi nih an upatmi pumhnak inn a uktu Jairu nih a fanu damnak dingah Jesuh a sawm khawh i a fanu nih damnak a hmuh bantukin Jesuh Khrih puanki kha zumhnak in a tawngmi minu a lungretheihnak a hmuhpiak i damnak tling a petu kha kan Bawipa Jesuh Khrih a si ko. Pumhnak inn a uktu mi nih an upatmi Jairu nih a fanu damnak dingah Jesuh Khrih a sawm ve bantukin mi sinah chuak ngam lo tiangin mi hmai zongah thang in a holh ngam lomi kum 12 chung thichuak zawtnak in a zaw cangmi minu din tein a ṭahnak aw a theihpiaktu kha kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Rom ralbawipa nih a salpa damnak dingah a aunak aw kha Jesuh nih a ngaihpiak i a salpa nih damnak a hmuh bantukin mi nih zei in an rak rel lomi kutdok mitcaw Bartimu aunak aw a ngaihpiaktu kha kan Bawipa Jesuh Khrih a si ko. A kal cuahmahmi Jesuh Khrih ke a dirtertu cu mitcaw Bartimu aunak aw kha a si. A nunnak ah a herh bikmi damnak khuahmuh ṭhannak zong kha a rak hmuh ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Zultu hna mit ah hna a hnok ngai tiah an rak ruahmi ngakchia hna zong Jesuh Khrih nih a rak pomhlawm hna i thluachuahnak a rak pek ko hna. Judah mi hna mit ah zei rel lomi, Judah mi hna mit le thin le lung ah a niam ngai in hmuhmi Phoenicia minu zong nih a fanu damnak caah Jesuh kha a ton khawh ko. Kan harnak nakin Pathian nih a kan dawtnak kha a ngan deuh. Kan harnak nakin Pathian thil ti khawh ṭhawnnak hi a ngan deuh. Kan nunnak lam a hruaitu Pathian kan hmuh ning le kan hngalh ning aa palh sual ahcun kan nunning aa palh kho i kan umnak hmun ah hin kan tlau kho ko. Kan nun lam a kan hruaitu Pathian kan hmuh ning le kan hngalh ning aa palh sual ahcun kan nunning aa palh kho i kan umnak hmun ah hin a tlau kho ngaimi kan si. Pathian cu khoika hmunhma paoh ah nangmah kha ton an duhtu, biaruah an duhtu, rian khinh an duhtu a si bantukin kannih zong nih Pathian cu zeitik caan paoh ah khoika hmun paoh ah zei bantuk dirhmun paoh ah kan ton khawhmi Pathian a si ti kha kan philh lo awk a si. Pathian nih kan cung cio ah rian a ṭuan ning cu kan hngalh khawh leng a si. A kan dawtnak zong kan hngalh khawh leng tiang in a si. Na thinphang hlah timi aw hi Bawipa sinin a rami aw a si. Pathian le pumpak kan i pehtlaihnak cu hri le rai nih a chah khawhmi a si lo. Hmutu Pathian nih kan umnak hmunhma cio ah lam a kan ṭhihruai. Cu hmutu Pathian cu kannih zong nih hmu ve hram hna u sih ti hi tuzingka caan ah caan tawite thazaang pek le forhfial kan duhmi hna a si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan lung ai lawm, kan dihlak kan dir hna lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak kan caan kan dihter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Kan fahnak, kan innak a kan tuarpi, a kan hmutu Pathian kan ngei tiah Thawngṭha bia ai hrawmmi kannih kan dihlak cungah hin kan Pa kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak, Thiang Thlarau hawikomhnak cu atun zungzal tiang dong lo hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan lung ai lawm, nan dihlak cungah shalom, shalom.